Masantos siya oras at si katay namin, pinablimiran at tateng agagitan kakaaro. Pisalamatan tayo Diyos siya katawan, taarapat tila mo susayan oras, penjad untanat, manaral tayo na ang kablin salita to. Misalamat tayo, lapod jad intero ya limabas ya trimestre, pinanaralan tayo susay marakep ya libro na say gawa. Tanatan unloob tayo ed sampot ya trimestre ed sayan taon, at aragdalem tila lamot ya kutkuton susay kabaliksan ya pangkakasakay ed kinon Kristo. Ed sayan trimestre, nakaiba tayo to sa Central Pangasinan District Pastor, ang gapoy arom, si Pastor Felipe Manlungat Jr. Pastor, kumusta kayo? Hello, Pastor. Marakap Pastor, gaylay likat ko yung warja talalamat. Actually, alagaran ko lang talaga ya, na paano tayo ituloy lang, Pastor. So, sa panaral tayo, marakap natin, Pastor, panaralan tayo. So, pangkakasakay ng Kristo. On Pastor, nunang tayo sa isay pangkakasakay. So, sang kasamitan niya salita, yan nayarin na nunangan at loob na isay kapilya. Tuwatan, Pastor. Sa iglesia na say Diyos inlutnag, penjad untan manaral yasan kakaiba, mandayaw yasan kakaiba, tan mampikasin san kakaiba. Say gabay na say Diyos siya katawan, Pastor Jojo. At nawalaan tayo yung marakep, ya paniiba at loob na iglesia, piyan natawayan tayo. So sa may ibabagadan foretaste of heaven, ang bagdan manaalagar tayo sa isa binan katawan tayo ng Kristo. Tuwatan, Pastor. Gaylay dakap no sa balay na Diyos at mga kakasakay, yung manlilikat, ya talagang pandurungan tayo sa saray salita na Diyos. On. Pastor, sakbay tayo ya unarawid sa panag-aral, tan kutkuton tayo ng aragdalam so sa lesson od sayan lawas. Nayarin idala nyo so panagpikasi, Pastor. Okay. Mampikasi tayo, Gagi. Sang katagan min Diyos, maarumin Ama. Pisalamatan mi kayo lalamat at sain pang kanaunawa. Yan o iner, wardya kami lalamat, inya buloy yo o Diyos, si kami. So, manara lalamat na saray ang kablin salita yo, takut-kuton mi. No panon ka aralem tan kaawang so panangaro yod si kami at panamaglay ng Kristo. Ama, aralan mi, labintalon simba, at sa kaya trimestre. So, say pangkakasakid kinan Kristo. At sayan unaan niya, leksyon niya aralan mi, karoon mi Ama, so makatatawa niya kilalab, aya kakabatan, yan nayari yan min karoon man lapod si kayo tapyan untan at idalan nyo kami, sayan panaral mi. Sayan min, karoon min ngaran ni Jesus. Amen. Amen. Balagya salamat, Pastor, sa iyong pangidala nyo at panagpikasi. Nunang nangan tayo so sa eleksyon tayo sa sayan simba, sa titulo tuot in pamalsa tan in kaplag. On, Pastor. Sa teksto ya ipapadlepot na rumugan, ed Genesis 15, versikulo 5 tan 6. Pastor, nayarin basaan tayo. Okay, ayas so ibabaga to agagi ed say 15 kapitulo na Genesis versikulo 5 tan 6. At say kwanto insanto inyakar ed paway tan kwanto nang mo susaray bituwen. Tan bilang mo susaray bituwen no nayarian mon bilangan. Insan in kwanto si kato untan so ilalak mo na ani. At si kato ani siya Jehova tan imbilang to at si kato a katunungan. Sayan teksto, Pastor, at ibabaga to so say talitali ng Abraham. Nang si kato so say tinawag na sa Diyos sa katawan. Sa isang kabalagan niya, talura, ya monotheistic. No, ibaga tayo monotheistic, Pastor, at saksaki so Diyos siya panisanda, sa Kristyanismo, sa Islam, tan sa Judaism, sayan taluran relihiyon, Pastor, at bibir-birenda, si Abraham, ya balag so say role, ya ginawa to, at sayan relihiyon. Kaya nunang nangan tayo, Pastor, si Abraham, so number 1 niya, in-describe dya lapod, si kato, so sa ibabagadan lang lapuan, na saray Hudyo. Sayan lahi na say Hudyo, Pastor, si kato so bibir-birendan atin. Kanyang tinawag dan Father of Faith, or Father of the Faithful. Kaya siya rin, Pastor, manapag, ya, saya so binasa tayo, lapod, dya tayo nanang yun, panon, ya tinibukal na sa Diyos, so sa iglesia to, so sa anak to, kaya dyan untan, sayan iglesia, so pakanangnangan na pangkakasakay. Tuwatan, Pastor. Katon, say marakapad saya, Pastor, at yan, nanangnang tayo, no, paano ni nagamil na Diyos si Abraham. Tapyano, ni pasabito mo ito di iglesia, no, paano ka importante, so sa may ibabaga tayon pangkakasakay. On. Pastor, may salitan pangkakasakay, or oneness, kantod Ingles, awa? Saya at, aralem niya salita, yun nananangan kumunod kapilya, at nawalaan niya likatan gayaga, yasi nga, wala tilad tawan, awa?
Ang inarso panlalapuan na say pangkakasakay. Anto kumun so sa may pundasyon na saya. Say pundasyon, Pastor Rosler, nasayan pangkakasakay ko mo. Ang gapoy aram naliwan say katuan tayo ni Yesu Kristo. Wa? Si katukumon so mamaliw ya rason no akin mangkakasakay tayuran anak na Diyos. Katon say mamaliw ya talagang pundasyon tuya at sana sa may madibinon panangaro na Diyos at si katayuran anak to. No, on pastor, tuatan. No nungnungan tayo od Genesis 1, versikulo 26 and 27. Basahan tayo, pastor. Genesis 1, 26 dan 27. At saya ay sukwanto. Insan ingkwan na Diyos, manggawa ka itayo na tuo. Manggawa tayo na tuo, kaulibay na inaalagayan tayo. Tan iter at sikara so pangkauloy ed saray dayat, tan pakauloy ed saray manok yaatap tan dagem, tan pakauloy ed ayayop ya amo, tan pakauloy ed amin adalin, tan pakauloy ed amin abangatla kurung-kurung ed dalin. Yad 27 say kwanto, untan asaray Dios, say Dios pinal sa to so tuo ed indengan tundili. Jaed indengan na Dios sikato so pinal sa to say lakitan say bii pinal sa tura. Nang nangyay pastor awa, nan lima sa no nang pinal sa na say tuo, na say Dios so say tuo. On. Pinal sa tuya unong ud say imahe na say Dios siya katawan. No ibaga tayon imahe pastor, agtulabat ya gabay ibagaya amay itsura, no agingan amay character. Ugali. Amay ugali. On. At anto so say ugali ng Kristo, yan narumugan tayo unong nanaw ya Juan 4 versikulo 8. Yad umuna ya 4 ay umuna ya Juan 4 versikulo 8 say kwanto agagi ito niya ay say agmangaro agtukabat so Dios tan say Dios sikato so aro. Pastor, say kwanto tanay, say agmangaro agtukabat so Dios, lapud sikatayo pinal sa lapud aro. On. Say aro so say pundasyon ya impamalasad sikatayo, tan sikatumot so say agamilin tayo kumun lapud sikatayo sun pinalsa lapud aro tan pinalsan manangaro. Say pundasyon manaya na pangkakasakay at say aro. Gayla importante ito tan agagi. May binitla ng Pastor Rosaria pundasyon na sa yan panaaral tayo agagi at say panangaro. Labay mo't na Diyos, Pastor Ros. Ya sikatayuran anak to, ya angawat na sayan aro at mamaliw mo't lamang ya manangaro. On. Kanyan nunang nangan tayo sirin, say pangkakasakay yan nanlapud aro, say Diyos mismo walay pangkakasakay kayan tatawagan tayong Trinity. Oh, may trayon God, ibabagada. Ibabagadan ang gapod Biblia tay salitan Trinity pero amay kabaliksan to, amay prinsipyo to walad Biblia, may unity, taluran nan kakasakay. On. Kaya sirin, say pangkakasakay nanlapo ud say Dios siya katawan narumugan tayo ud say taluran persona. Tan aya so say gabay ton iba nga si katayon sang kaunaan. Amay mangkakasakay tayo lapud aro. Bangbalot ang gano perpekto impamalsa na say Dios ya katawan si katayo pastor. Nagmaliw ya awalaan na sumlangan. Nanmaliw ya awalaan na parte-parte lapud say impangkasalanan. Basahan tayo pastor no anto ibabaga na Genesis 3 17 hanggang 19. Yad Genesis 3 17 hanggang 19 ay so kwanto agagi. Tan in kwanto ed kinan adan. Nisingag at sika at dinengal mo so boses ng bii ya asawam. Tan anggan ka ed kiyo, tan angan ka ed kiyo, ya anta imbilin ko ed sika akwan ko, agka mangakan ed satan. Ni samba sudalin lapu ed sika, ya ed kairapan mangan ka na bukbo burbor, ed sikato ed leleg na amin ya agaw apan bilay mo. Saray sabitan mo tan saray sisanya man bunga ra ed sika tan kanon mo so saray tanaman na uma. Ya 19 say kwanto, ya ed linget na lupam so panganan mo na tagano ya angga ed ipawil mo ed dalin. Tas sikato so angalaan ed sika lapud sika at dabok ka, yad
Yaad dabok, umpawil ka. Pastor, lapod inloob na say kasalanan, inlo sa nakasalanan, at panamaglay ng adantan si Eva, ng si On, Karaso Pastor. atokso na say Diablo, at nang maliw yan, limo sa suirap, limo sa suag pantatalusan, limo sa may parusa. Kaya nawala niya, Pastor, na ibabaga tayong disunity with God. Adral may marakapya ulupan, Pastor. On, nansaman say Diyos, saragdan pituntungan lupa tan lupa. On. Pero, nun, say tuot nan kasalanan, say unaan niya adral, at amay pika kasakay dad kindi Kristo, On. taawalaan lanatan na say barrier. Adral may relasyon, Pastor Ross. Awa? Kami pikakasakitid kinin Kristo, adral ma. Kanyan, Pastor, sang ka rakpa niya na naamtaan tayo. Yan noon luloob manaya so say panagkasalanan. Say unaan niya nadidral at say pirirelasyon. Oh. Number one, at say Dios. Tanuntan tumutid, say kapara, yatuo. Oh, no, tayo, Pastor Ross, kin eh. Amin niya kasalanan, sa idiralan to relasyon. Ang gano'n tong klaseng relasyon tan. Basta limob so kasalanan, relasyon na san asawa, relasyon na san agi, relasyon na san ina. No say kasalanan sa paloob mo, talaga nadiral sa relasyon. Tayo, Pastor, wala may abasak, say kwanto. Basta nang kasalanan ka, aliwan si kalabat so nasasakitan. Aliwan bukbukor mo'y nasakitan. Walay nasakitan, yakaparam ya to, or na mayarin nasakitan mo'y so just ya katawan, nunang kasalanan ka. Amay resulta na sa impang kasalanan na sa isa kaya too, nainay tayo nunutin, yadwaran nainay tan mas dakil ni susay na apektuan. Sika, tansay Diyos, tansay ka para matoo, yan ang kasalanan mo. Okay. Tuatan, Pastor, say maira pod satan, lapod say kasalanan na diralan to si relasyon, si katutan so rason, Pastor, no, akin amay-amay sun lilisamot natin yung problema yung iglesia. Nawawalaan tayo na division, lapod bunganin sinsyatan na sa inloob na say kasalanan. On, amay ibabaga tayong division, Pastor. Na napag-apag sa saray ko. Amay ing panapag-apag na sa ideya, akin ay, lapod sa Diyos labat sumangiter na matuwaya kang kasakay. No nabalang tilad si katulapod kasalanan, no makaarawi tayo lapod si lapod kasalanan, gabay ito ni baga, ag tayon talaga amta, no panon to, hindi kasakay. Yun talaga, tuwatan, Pastor. Nung nangan tayo dyan, Pastor, nanang tayo sa aral tayo, noon to, so unaan niya bunga, na sa may inloob na sa kasalanan, may disobedience siya tatawagan tayo. Nang tayo may tali-talinan kaintan na Abel. Noon to yung namali bunga na sa kasalanan, Pastor Ross. Very kinso agawad sa aman. Ag mo ilaluan niya, nagawa ma. Naaman sunaan niya, murder, agawad. History na sayan, istorya na sayan mundo. Agko natalusan, Pastor. No paano niya sa isakay, doran sa nagi. Doran niran sa nagi, nayarin sa kagalaw da sa isakitan sa kay labat. At napatay ito, so sa may agito. Nang tayo sa Pastor Roskin eh. Di tan tayo na natubak ya sa kasalanan, ag tayo amtan, antoy nayari anton gawon at bilay na sakyato. Kanyan, Sirin. No say unaan na nadaralat sa may pirirelasyon, na may dugan pirirelasyon, lapod iloob na kasalanan. Ang gano say bilay manaya at agtukaw kawanan na nabalang. On, Pastor Ros. Lapod, no nabalang lay aro, agla nalik na susay pangkakasakay. Nabalang Wala ni sa kay Pastorya, may itali-tali dyan to rin na Babel. Nang tayo ditan, aya may ibabagadan ng lapuan na sa amaya-maya lingwahe, kanyan aderal, so pangkakasakay. Sa rason ditan, Pastor Ros, no akin ang ipaalagi na sa may to rin na Babel, may kinmati, agiraman pati ulid Diyos siya katawan. Agda birbirin so Diyos, kapon katon nampalagiran na tori tapiano gaawan da so dilin labay da din kasikara. Agda binirbir sa may ibabaga na sa Dios. Ya amay gabay doon ibaga may rainbow. Baghari kuandad Tagalog. Ang tulad Pangasinan, Pastor Ros. Sa ikuanan bayagod saman rainbow. Rainbow. Yan aman mo sa rainbow agagi ha. Kuanta no aray agagi tayo to walay Pangasinan sa yan ano tanda. Antayo amay gabay doon ibaga may rainbow at agladiralan na sa Dios siya katawan so sayan dalin At panamaglin na danom. Od panamaglin na danom, Pastor. Pero si karan nang gawa retori tapya untan no undulap lalamet agara na learner. Aman so rason no kinang ipalagi retori tapyano walay bati kanda agda binirberya. Imbis ko mun may babagan na Dios siya uman sa ilabay na Dios siya kumun agagi at mantarya tayo. Nangan tayo sa relasyon tayo si kato pero antoy ginawa na sa totoo ng saman imbis siya birbirin da sa Dios, mapatiuli ra Dios nang gawaran na pulaing no panon dan protektaan sa sarili da, arawid sa ipanagprotekta na Diyos.
Ayun tayo sa ginawa da ng palagiretore sa Diyos atan agtugabay susaman kanya anto agawa sa ikuanan da deralad tayo pangkakasakay da panamaglay na panangiter na nanduruman salita. Nayarin amay arom Ilocano di malimmasay Pangasinense ya ibabaga tayo sang kabalibalian niya salita o yan arumugan tayo. Si Katoy ron Pangasinan, si Katoy ibabaga tayo. Si Katoy ibaga na Ilocano mo. Sa salitan tawag ko no Ilocano. Kasi talagang kinabatan, lahi-lahi labatan pastor. Pero sa ikuan kumat, di bali lang Ilocano so sa salitan tawon. Tadi most holy place Pangasinense pastor. All right. So no nayarin ibaga na sa may Spanish at idaro mo tay kaldero kanto nayari or tanarasan lara matagay o idaro mo tay planggana kwanto o tay martilyo sa idaro to may sakyo pasag tagto na tarusan lande. Sana nila. Sana nila lingwahe da kanyan nansya siya lara pastor. Antayo, nus agagi, nusay lingwahe tayo dog na kapilit. Aliwalan pare-pareho. No antoy may gabay tayo, antoy may gabay na sakay angga pula susay pamumuyungan. Itanong sabi sa may babaga tayon discord and division. Natan may sing ano na apag-apag la. So sa may marakapya ulupan na sa iglesia. At naapektuhan ditan pastor pati may panagdayo tayo Dios. May dugan panagdayo tayo Dios no nabalang may pangkakasakay pastor Ross. Say nagawa mo ditan nadiral mo so sa may marakep ya panagdayo tayo Dios agagi. Katon agayla importante pastor Ross na sa may saksakay sununod tayo, saksakay sulignaan tayo, ed panlilingkur tayo, ed Diyos tayo. Kon pastor kasi noong gapoy pangkakasakay sa gabay ton ibagaman man susubeg. No man sermon natan may elder ya nayarin agmo gabay so ideya to naliknam ni kasi tugan pa nagdayo tas ay ang babangil so ibabaga to amay-amay mo so niyang kagagawa to kanya na may panagdayo tayo pastor apektado mo. Nagkanabindisyon ang lahat sa may nararangal mo no say panagdayo mo at apektado. Kaya nawuwut-wut so sa may dugan panagdayo no ang gapo so say pagkakasakay. Sa isa kay epekto nitan pastor sing ano amay kyan amay sing ano agmula kabat may kaparam ya mananisya kaagyan mod madloob na church no umanso nagawa. Tan umbutel so say aruan. Tayo pastor may umbutel lay aruan singa kasi amay ibaga tayon iglesia aya et sang kakaiba sa kaya totoo raya sa mamumuyungan geographically lapod si karay sa nasinggeran na naabay or nayarin aluamot yan na naabay pero si katoy sang kasinggeran si kara kanyan manggawaray muyungan da mampaalagay ray iglesia mangmaliwiran sa kay iglesia natan pastor no ang gapulay pagkakasakay umbutelay aro ay sa kwanto may sakay ulak la darong iglesia ta agkulan alik na ditan ang butelay aro no bimutel so aro pastoros pati say pakatalos tayo may mamaliw tayo inconsiderate lang sa rin nagagawa di iglesia hanggang talagang naapektuhan lang na sa kasalanan. So, marakapya mo yung sa iglesia. Pastor, no nangan tayo, si Nimrod, amay angi nan pasimuno na amay Tower of Babel, nan adaralman, sa ito ali diwalay na maloy ugali da, hanggang dineral na sa Diyos, ya, panamaglin adaram. Nung nyo, ali diwalay muyungan, kanyan, si Mabi anggad kindi Abraham. Amin niya totoo, bagay Biblia, marumsis iraso saray totoo sama niya panoon. Pero wala anang na sa Dios, ya sa kaya totoo sa ngaran to at Abraham. At tinawag na sa Dios sa saya. Aya pastor may ibabaga tayon moderasyon na relasyon. Antoy gabay ton ibagaya sa Dios siya katawan ni alamot. Antayo salvation is God searching for man and not man searching for God. Sa Dios siya unahan sumanggagaway paraan pian nilaban so sa ito. Kaya sa kwanto, gamitin ko si Abraham, pianjad untanot, sa ito naalak lalamot. Sa ito nakaibak lalamot. Pastor, anto susay ni bagayod saya? No, pansinan tayo agagi, susay na maliw ya bilay ng Abraham. Usa rin na Diyos siya katawan, so bilay ng Abraham agagi, tapyano ni Pawil, susamay marakap ya relasyon tayo Diyos siya katawan. May spiritual restoration niya ibabaga tayo, Pastor Ross. At nanang tayo tano, paano inagamil na Diyos si Abraham? Tapyano sayan, labay ton ibang atin si katayo, ya umpawil, so samay marakap ya relasyon tayo si kato, at nanang tayo panamaglay ng Abraham. Basaan tayo pa, Pastor, at Genesis 12, versikulo 13. Ya Genesis 12, agagi, versikulo 3. Sa ikwanto dyan, versikulo 3, at unya ay, bindisyonan ko na ani, susaray man pilalag,
na kapalaran mo. Tan isambak so mangisambad sika. Tan jaed sika so pika palaranan. Danaani amin a pamilyas jaed dalin. Ano tayo, Pastor? Sa ikuan na sa Diyos sa katawan. Amin niya, manusad sika, dosan ko. Amin niya mamendisyon sika, bendisyonan ko. Tansyak, so, makauliyad sika, kuha na sa Diyos nang tinawag to Abraham. Anto'y gabay to ibagaya. Pinili na sa Diyos si Abraham, piyan dyan untan, ipawil to, so sa may pirirelasyon to, yaabayag, yaabalang, lapod, in kaawat na say ulo. Nunong nangan tayo, Pastor, dyan panamagli ng Abraham, na maliw ya matuor, so sayan laki. Kanyan, nunong nangan tayo, Pastor, sa pangkakasakay, sa panlalapuan tayo unaan at nung magmaliw tayo matuor, so sa Diyos siya katawan. Awalaan na ilalo si Abraham sa may promiso na sa Diyos. Sa kuya Diyos, nang mo'y tawon, tangay ka. Aratay bituon, untan na ani karakal, so iter kung si kaya anak mo. Nagmaliw atawatan kasi, Pastor. Ayaman, Pastor, may kini, may babagam na niman, ya manlapod sa may inkaplag ng Adan, tan si Eva, ed kasalanan, at adral, so sa may marakaparelasyon, makasalanan so sa ray totoo, aya si Abraham, Pastoros, anang nang na Diyos, ya ibibilay ito so sa may panangunor, at Diyos siya katawan. Katon, labay ito, iagamil niya si Abraham, tapyano, mamaliw ya, mabilay ya, ehemplo, at si katayuran anak na Diyos. Jad, Hebreo 11, Pastoros, tan versikulo 8, sa ikwantot unya ay, 11, versikulo 8, sa ikwanto, lapo ed pananisya si Abraham sa nanatawag, pian unla ed sakay apasen niya awatenton singa tawir, tinmulok tan pimaway ya agto amta no iner sulaen to. Pastor, sa ipanumpisaan manaya, tapyan magmaliw tayon, mangkakasakaya iglesia, mangkakasakaya miyembro de iglesia, sa kwantong tanay, number 1 at untulok tayon sa Diyos sa katawan. Manisya tayon si kato, matuor tayon, manisya tan untulok si kato. Kaya dyan untanat, na may relasyon tayo Diyos, so unaan niya na transform, so unaan niya na restore ni Pawel, dugan pire-relasyon, tan aya so pamaliw ang na pikakasakay, lapod no, inanaro tayo yung Diyos. Ang gapoy choice tayo no, ingad, aruan tayo mat, so say kapara tayo membro na sa iglesia. Sa sense kasi, Pastoros, na sa may salitan itutulok, pibirbirin mo sa Diyos eh. Agkauntulok na ang gapoy pananisya. Katon agayla importante agagi na sa may pananisya. No, awalaan tayo na pananisya, sa ikatumbuktutan, untulok tayo Diyos ya katawan, paulyan tayo, ya si kato sumanarid bilay tayo, ed saman labat ya pangkanaw-nawa, Pastoros, ya sa Diyos, makapankimoy at bilay tayo, ed panamagli ng Santong Espiritu. Pastor, nun apilila si Abraham, may istorya to ya, Pastor, at ando kayo, pero aya susay nan lapo ay lahi na Israel. Kaya nunong nang tayo Deuteronomio 6, versikulo 6 hanggang 7, 6 hanggang 7, basa tayo, Pastor. Deuteronomio 6 hanggang 7. Hanggang 7, sa ikwantot unya ay, tasikaso katuan masantos, ed kinan Jehova a Diyos mo. Si Jehova a Diyos mo, pinilito ka katuan kinan to ka bukor. Palabiyan nan say sa amin, katuan jaed tapo na dalin. Jad 7 sekunto, si Jehova agto impasen, suaro to ed si kayo, nisay pinilito kayo, lapo ed dakdakal kayo, ed bilang nan say sananay akatuan. Tas si kayo, so karaisitan ed nan saman ed amin katuuan. Nunungan tayo, nun pinili na sa Diyos so sa Israel. Aga pinili so sa Israel, lapon si kato'y balag na nasyon. Actually, malaglabat ira. Akin at pinili na sa Diyos. Nagabay ito'y bagay, Pastor, at talagan inagamin labat na sa Diyos so sa Israel. Pensyod untan, ipanang to, yagabay to tila lamat siya alaanad sarili to. Lagabay to lamat ya unaan na restore so pikaka sa kay tayo si kato. At panamaglay na sa Israel. Ya si katayo pastor natan sa spiritual Israel, nanangnang tayo so sa may marakap, ya picture. Ya say Diyos, ang gapoy arum ya gabay to, nag-ingan say naala to tayo lamat, niya singgarad si kato. Yan dyan untanat anto agagi kira. Nawalaan tayo'y
pikakasakay, at sikato. Pastor, anturso sa ramay, utitya, pananalitan, nayari na nadukduk tayo, at sayan pa nag-aral. Okay. Pastor Ross, bago ikin susatan, nunang nang tayo dyan, Pastor Ross, may ikin, ang gano. Abitlam na naman niya, daisat, so, nasyon na Diyos, awa. Pinilito sa Israel, ang gano daisat tira. Singanong tama sa iglesia tayo, nagdaisat tayo, pero sa Diyos, pinilito tayo. Yung instrumento, yung mga ipasabi na sa ipabalay tayo katwa, na din tiron mundo. Katon, nang tayo agagi, importante sa may pangitauli tayo, bilay tayo, Diyos siya katawan. Tapian mamaliw tayon, o sa Diyos, at nanang tayo bilang nayari, ayan anak ko sa ragkon, gawon niya instrumento. Tapian say plano, say kilalaban at makasabid arom niya, totoo. On, Pastor, tuwatan. Bilang sa kay iglesia, sirin, nabningning tayo, ya dyan impamalsa na sa Diyos, walay pangkakasakay. Nang naplag sutuod kasalanan, abalang susayan pangkakasakay. Ang gapoy arum ya gabay na sa Diyos sa katawan, nuwag ingan at ni patauli yan pikakasakay tan pangkakasakay, ed si kato. Kanyang sirin, impanang to susay panangaro to, ed panamaglay ng Abraham, tan say Israel ya, espiritual ya, sa iglesia natan. Pastor, sayan pangkakasakay, mangipanang met, na say pagkakasakay na Diyos Ama, Diyos Anak, tan Diyos Espiritu, sayan relasyon, so, mangialimbawa ya sa Diyos, at kailangan niya, nanang matad si katayo, so say pagkakasakay at relasyon. Agtimot lilingwanan, Pastor Ross, tanagagi, ya sa iglesia tayo at pinili na Diyos siya katawan. At labay to agagi, ya sa iglesia tayo, mamaliw sa kay ahensya, instrumento na Diyos, ya sa si katayot mang kakasakay, tepen ni Pawil, so sa may marakop ya relasyon, ya dinaral na sa kasalanan, Pastor Ross. Agagi, atatan tan kakaarumiran, undudeng ngalad sayan, bukta. Nanang tayo, ya say pangkakasakay, susay sangkarakpan niya nanang nga iglesia. Sakbay-bayo balot yung mangkakasakay at mi kasakay tinid sa Diyos sa katawan. Tanangga po'y arom na pundasyon na saya, at nagingan say araw. Manaaruan, tan mangkakasakay, at panamaglay, na say panangidalan na sa Diyos, ya katawan. Pastor, may salamat tayo, si katayo sa kapanaral. Wala ni susay ni Aromio, Pastor. Okay, agagi, may salamat kami, wartan kayong tuloy, mga antabay sa programa tayo. At ipikasi mi agagi, ikaroon mi, kumon, at sara yung tutumbok niran panaral tayo, at wartan kayong tuloy, undengel, at sara yung salita na Diyos siya katawan para sa katay namin. Mampikasi tayo. Maarong Diyos, salamat siya balik. Lapod si kayo, susay ng lapuan na sa pangkakasakay. Nayarin lapod kasalanan, nababalang susayan pangkakasakay ng iglesia. Bangbalit, si kayo sumangi papatauli, nasayan pangkakasakay penjad untan, nanengneng susay litrato, nasay Trinidad, nasay Masanton Trinity, at say iglesia, say pirirelasyon, tan say marakep, ya pangkakasakay. Tulungan niyo balang siyansa kaya magmaliw kami mapagpaabo ba? Tan umpawil kumunso say marakep ya aruan, yan jad untan katawan, say pangkakasakay, sut matuwa, yan nalik na tananin na naglaog na iglesia, ang bagdan alaga rin mi, sasabi yun. Saya sukaruan mi ed ngaran ni Jesus. Amen. Amen. May salamat kami agagi ed ingkiwala yun sa yan panag-aral, Pastor Jojo. Salamat siya balag. Tan kumon, taanggad untumbok yasimba, sang kakaiba tayo lalaman.